Pah nok ngaji pulok karo bata poso. Bata pahalo ni lagu mano? Mato jange tengok bendo hare. Telingo jange denga bendo hare. Muluk jange bua, jange ngacung, jange ngupak. Kaki jange jakoh tepak bendo hare. Tange jange cepuk capa bendo hare. Peruk jange isi bendo subhak, bendo hare. Buleh jago ni, molek. Kalu poso-poso ngupak tak dak beradu. Poso-poso tapi ngacung tak dak beradu. Poso-poso bua tak dak beradu. Ha, ni tak dok pahalo ni. Poso tak bata, dio cukup rukun syarak, tapi pahalo tak dok. Sebab kito ngupak, sebab kito bua, sebab kito ngacung. Sebab tu dale Ramadan kito break lah tu. Deh, jago, jange duk tepak rama-rama. Napok-napok rama, kito slow lah. Deh rama, mu sepatoh, ku sepatoh, mu duo, ku duo, nok ngupak tah demo sadoh. Bata pahalo lah. Pah dale goni pun jange tengok bendo pelek-pelek. Pelek-pelek jange duk tengok dale goni, bata pahalo ni. Ni duk tengok jenih wak sawah-sawah. Tengok napok duk paka baju dale. Tu tak leh belako tu. Karo ore panggil mari membatake pahalo poso kito. Jago molek. Tengok bendo ado pedoh. Deh, dale bule Ramadan. Mudoh-mudohe kito buleh pate dale bule Ramadan, bule lain pun kito buleh pate jugo. Sebab yo kito buleh beramal denge bule Ramadan. Habih. Pah kito mai ngaji karo bata poso pulo. Bata poso makno punoh poso. Ambik hok penting-penting. Hok kito keno beringak banyok ke nok jadi bata kito poso ni gapo? Iyolah buku berok. Berok ni pun jange jugo weh, bata poso. Ha geno, berok ni ado duo run, run made in Thailand แดนดินไทยเรา satu run. Serun lagi made in America. Duo made in berok ni. Lagu mano made in America? Hok ore tuo kato cabut pah duduk. Yo masuk berok dale jambe tu bunyi, ah, ah, ah. Yo duk tere, meroh muko pah yo nok betelo. Tibo-tibo hik tubik panje tu. Gapo hik ni? Hik tubik doh panje seci di jubo dio. Royak nok wi pehe selalu doh. Kemudie yo kacik tak putuh. Yo kacik tak putuh tu masuk. Kan, eh? Tu, eh? Api mapuh kok tuwe pulo deh. Tuwe ado lagi tu. Pehe lah tu deh. Jadi bilo kito kacik tu berok, yo holo jono panje tu. Kito kacik tak putuh, bote yo kerah. Yo masuk dale pulu semula. Tu bata poso. Ingak molek lah, sabit kalu kito cermak kak dio, kawe dio, kito haja berok male lah. Saye ko bata poso ni. Pah kito kato tak bata, dok telebok malaikat, tak ado tando dok kato poso. Keno buku berok tu, berok tahi kerah. Hok dio tu dio panggil made in America berok lagu tu tu. Adopun kalu berok made in Thailand แดนดินไทยเรา. Hok ni tak apo, yo nyumak sikit. Bunyi prup, pop, pop, pop. Lo, tigo gate. Soto. Sambung lah jame. Ado belako ngan putik lado. Hok ngan kulik timun, yo make sayo timun, hok berangak. Gi duk di jame dio tak ado bunyi bok, brum. Subuh. Hok ni tak bata. Beringak basuh jame, takut bini ngepek kalu jate. Kalu tino tak basuh, nak สรพล ชาตรี. Ore capung tak mandi lagu tu. Hok ni tak apo, berok nak ore panggil made in Thailand tak apo tu. Beringak. Hok takut sekali, berok wate Amerika sak ni. Nombor duo, karo nok mudoh bata poso lagi. Riok. Riok yo mari di palo, yo mari dado. Kemudie kito kehek, klop. Yo mari sengah sapa di makhraj ha. Makhraj ha di tengoh hulkum. Tepak bagi kek dan ngan kek zohe. Batin, zohe, batin. Yo di hujung ni, hujung lekung ni, ghain denge kho. Tengoh hulkum ha denge i. Patak lekung, hujung, apo, humi lekung, alif denge ha. Kito wak krop, yo mari serah, sapa di makhraj ha lepah sikit. Kito tele semula pulok, bata. Namo masuk suatu le runggo jugo tu. Tu beringatlah. Sabit riok kito nok kehek, wi lepah selalu doh. Kalu kito kehek lepah pado makhraj ha, kito tele semulo, batal poso. Deh, tu masaloh hok tu. Air liur pulo. Air liur yang kito ado di mulut kito ni, jange wi capur ngan gapo-gapo. Sabit tu nok kebuh gi sokmo tu. Kalu air liur gi capur ngan เศษอาหาร, urat-urat daging, nasi-nasi hok patoh dengan lado, butir lado, kito tele lepah pado makhraj ha, kehek semulo pun batal doh. Yo sapa sini doh, kito pun kehek semulo tak leh doh. Sebab yo lepah pado makhraj ha. Hok ni yo bagi di tengoh hukum. Alih ni batin, alih ni atah. Ni sabit keno cuci sangat mulut kito. Dan mulut kito cuci, air liur kito buleh tele sokmo. Ni poso tui, tui, alah tui sokmo. Dan kito cuci dale mulut, kito buleh tele. Nok tele tu ngan caro sere, ngan caro king ikut kito. Lagu mano tele ngan caro sere? 4 je sekali. Cukup 4 je sekali, kito tele sekali. Dan 4 je kito dok hipung, hipung, hipung. Air liur tu. Pado gi mano cemoh? Nok royak tak leh, air liur banyok soto. Pah tele, kong, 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 pak tegok. Ado 4 je sekali, tak apo, tak batal poso. Air liur. Deh, nok tele sokmo tak apo, kekeh tele, kekeh tele. Tak apo jugo. Tapi syarat mulut tu keno cuci. Habih situ karo batal poso deh. Pasal lagi, karo batal poso tu pulo, caro bab basuh berok, basuh kecing, beringatlah sikit. Takutnyo gi masuk air lik dale tu. Jange kito duk sekelai sangat. Tapi basuh kito gonyoh biasolah. Supayo kito duk gonyoh loning tu. Ha, yo takut gi apo namo kito duk sekelai tu gak. Takut gi masuk lik dale tu. Beringat sikit kito basuh. Jange duk berene punggong dale air. Sebab yo masuk. Pah nok royak pulo caro mandi wajib. Mandi wajib ore betino jate baik, jange duk cocoh lah. Kemalue punggong pun jange duk cocoh. Kalu cocoh dale bule Ramadan, batal. Yo caro kito mandi wajib ni, yo wi rato air. Di punggong tepak kipuk dio tu kito wi rato air molek. Toso duk cocoh lah. Pah kemalue ore tino pun baik. Maso dio qada hajat, yo buko kik taro mano? Taro tu tepak keno air yo. Ni tengoh-tengoh dio gi cocoh, cocoh masuk panje tu yo. Batal lah poso. Ingat molek. Ado tengoh pedoh demo nok tanyo tak gamok. Duk cocoh bakpo sung weh? Duk cocoh lah, batal. Namo yang payoh-payoh, toso duk juk. Ha, jange. Duk tek laki kito nonok, pahalo banyok poso Ramadan ni. Ni tok tahu tok laki jabe tarok, nok mandi pagi-pagi sejuk. Alih wak gitu, tok laki kito nok เชิญตามสบาย ไม่มีปัญหา. Oh, tak dok kiro poso tok nyari tengoh hari. Ah, tengoh hari sade. Sabit lo ni jago molek lah, anok menatu kito baru nikoh panah-panah. Soto weh. Hari ni ado lagi pulok. Pah 2 hari poso, demo duk tengoh maruk. Soto tak apo lamo doh. Demo ore baru duk tengoh maruk, perkeboh deme doh. Duk dale klek, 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 ngila, klek, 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 ngila. Kito ore tuo ni keno batuk-batuk, takut duk gi awak kambang pade. Tok tuo batuk le lua. Apo eh? Bak wek tu tek ni. Jange je baru nikoh duk tengoh maruk molek. Gi ทำงาน koh tu kambang pade. Keno baya ค่าปรับ 2 bule turuk-turuk. Ah, mulo-mulo keno mendeko sore sayo. Pah nok mendeko sore sayo, tak dok lo ni sayo. Pah maha pulo doh. Ah, lalu tu keno poso 2 bule turuk-turuk. Denga molek weh dale gon ni, wak kambang buleh pedoh tunggu lah. Neh, keno baya 2 bule turuk-turuk. 59 hari doh kito poso. Pah gi batal poso, keno mula semula pulo doh. Pah tak berat geno. Tak wak tak leh unde tu eh. Unde dunio pun lah teruk doh. Geno, Tuhe ปรับ kifarah. ค่าปรับ kerano kito gi setubuh dale bule Ramadan. Pah nok wak lagu mano tak usah wak. Tak leh nok wak jugo. Ha, nok wak ulamo aja pulo. Doh nok wak jugo tak leh nok ok jugo. Nok kato geno. Soto, gotu mulut ado, telingo tak ado. Hok ado mulut telingo ado ni pun tak reti. Reti nok temu lah labe, pah-pah poso tak leh. Nak yo, nak, nak. Hok ado kelingo tu. Hok nu tak ado kelingo. Hei, gi buko denge goni dulu. Buko nge air dulu. Tidok buoh tama. Jadi kito wi punoh poso kito denge mugo lain lalu. Jadi dio punoh denge setubuh. Ni jale nok uka. Pah, keno baya hari tu sehari tu lah. Kalu kito gi punoh nge air dulu. Kalu gi punoh nge setubuh siap, apo kato sakni, 2 bule turuk-turuk. So jale uka. Nombor duo. Nombor duonyo, wak lagu ni. Wak lagu mano? ผู้หญิงอยู่ข้างบน ผู้ชายอยู่ข้างล่าง. Ha. Ore panggil tu kabek sikik eh. Kebiasoe, ผู้หญิงอยู่ข้างล่าง ผู้ชายอยู่ข้างบน. Ni salah ti ore panggil. Peh dari soto dah tu. Sia jare-jare tu. Nok royak Melayu teruk ni, bunyi-bunyi tu, bunyi teruk ni. Hok ni, ni ore tino tak ado keno baya ค่าปรับ dio. Jate hok dio baya ค่าปรับnyo. Pah tibo-tibo tok laki tak reti duk nok jugok. Nok, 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 nok jugok. Nok wak keno. Lari tak reti. Nok wi lepah pado ค่าปรับ. Hari tu sehari keno qada doh. Hare doh hari tu tu. Keno ผู้หญิงอยู่ข้างบน ผู้ชายอยู่ข้างล่าง. Tu pun syarat lagi soto. Syarat gapo? Syarat ผู้ชาย tu duk kerah kong gitu. Kerah kong atah katil. Kalu yo denyut sikik tak leh doh. Yo tulung sikik, ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้. Yo duk dio kerah kong tu gak. ผู้หญิงแฟนของเขา เมียของเขา ทำงานคนเดียว ทำงาน lagu mano? หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึง 170 เบาจุดบริบูรณ์ อวสาน. Amo demo ni deh, mugo make kape tuka ali lamo ah. Hok ni tak ado keno baya ค่าปรับ. Sebab gapo? Sebab tok laki tak ado wak apo kali. Bini ทำงานคนเดียว dah gitu. Ha, sampai tempat ni pehe doh ni. Royak lagu tu pun kocok weti dah ni. Ha tu jale uka ni sampai keno ngaji. Dah kito tak leh nok ok jugok, lagu tu lah caro dio. Nok wi lepah pado baya ค่าปรับ. Kalu baso kito tak wak lagu tu gak, 2 bule turuk-turuk. Ha, ya ala kulli halnyo bino tak ado nok belako, tapi sekiro nok buat. Nah, pak ore tino, ore jate, kalu peluk dari bule Ramadan, gi keluar air mani nge belapik, tak batal poso. Dah, duk bersiung bule Ramadan, laki bini. Hare tu hare lah. Dah, ore panggil tak batal poso. Makruh, makruh. Buke hare dah, makruh. Duk peluk. Mugo demo ore baru. Duk bersiung. Ha, tu ore panggil makruh dale bule Ramadan. Gapo lagi makruh dale bule Ramadan? Siung budak-budak haluh. Siung nyerok hidung. Ni, ambil ni tak di hidung. Dah, lepas tu siung tange, kah kutik kerapuk. Dah, kau buat tino dah. Lepas tu jual kerak, yo gete-gete tu. Lah, duit habih lamo dah. Duit habih dah, beli ike, beli gapo habih dah. Bertigo hari nok banyok mano? Gak 18 kok yo. Dah ke? Lepas tu gak dio gonyoh-gonyoh tange dio, kak, kak, kak. Masuk. Tu makruh tu. Siung bungo, siung air bau, ore panggil makruh. Lepas tera bare make ni. Tera bare make ni, nok tahu manih, masin, pedah, kito duk wak make ni, nok jua ni. Dah. Mugo tok laki tak lah, hei, geno Mino, keto gare balik geno, buko poso ni. Geno masin. Mino kato baso dio lah, be bule poso nok tera tak leh. Hai, aku ngaji kato buleh tera. Doloh kato, mu tera esok Mino. Ha, tak apo. Bo sudoh wak make gelak lagu ni. Mino, mu tera doh kesuk tera doh. Hanyo ano, ne sudu. Ha. Tu Mino silak tu. Tera ke ne sudu make lah ore panggil. Tek sikik lidoh, panggil tak kek lah. Nok tahu manih masin pedah tu ore panggil makruh dale bule Ramadan. Tu ingat molek. Dan sunat bule Ramadan, kito buko poso denge bangak. Ni panimo nok gelak nok ngorek, gi tunggu hide le bele lah. Baco Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Lepas tu pak bunyi ore be selalu lah. Nge cepat segero. Ambik woh tama. Lepas sunat kito baco doa pulo, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya kito nok baco lepah belake pun tak apo, nok baco dulu tak apo. Tapi kalu kito tak ingat mano, baik tak usoh baco dulu. Habih licin kato demo. Hasil kayo gapo, jenih ore panggil kek gapo, kito tu, Allahumma laka sumtu. Wa bika amantu, Allahumma laka sumtu. Demo teh habih doh, hasil kayo habih doh. Muko pak toko, kito pun duk nyunyak-nyunyak tak ingak mano. Habih doh ike tu. Pakai kito pakai belake nu lah. Ha, tu ore panggil sunak. Pah sunak pulok, kito sakni tu lepah pado luhur, sunak tak soh duk sugi lah. Mulut kito bau busuk, sisi Allah Taala lebih sedak pado kasturi lagi. Kito buh gigi ni belum pado zuhur yo. Ha, lepah pado zuhur tak keno buh gigi doh. Tapi mulut bau busuk pun jadi ngango depe demo lah. Keno beringak, kecek gapo, kerano sisi Allah Taala sangat hebat sangat. Bilo tu, dah, apo namo ni, mulut sakni tu. Lepah tu sunak kito baco Quran, sunak kito banyok sedekoh, sunak kito make ko ore atik, lamo-lamo sekali kato bagi sejik kito buko rumoh. Ingak ko ore tuo kito, mak kito, ayoh kito, huduh-huduh tingga ko harto sikik banyok. Jamu 12 buoh hide, ingak sapa pahalo ko ayoh ku. Ha, kito panggil ugo beroso atik. Pah sedekoh wi ado atik, ko anok yatim gapo, ko fakir miskin. Sebab sedekoh dale bule Ramadan, afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadan. Nah, bermulo sedekoh dale bule Ramadan adolah lebihnyo. Ha, tak ambo raso cukup sekat tu, gelak pun gelak doh ni deh. Pah nok baco doa sakni, tengoklah pulok. Ado nok tanyo gapo deh. Ha, tu. Tak apo doh, seje doh.